Baskın için otağdan çıkmasını izledi. Sonra da Gökçe kızımı kaçırdı. O vakit Ertuğrul'a da tuzak kurmuşlardır. Kendi ellerimizle yiğitlerimizi Noyan'ın tuzağına yolladık. O zaman derhal yiğitlerimizin peşinde düşmemiz lazım ağabey. Allah'ım sen yiğitlerimizi koru ya Rabbim. Sağ salim obaya dönmelerini nasip et. İmdi ne olacak ağabey? Elimiz kolumuz bağlı oturacak mıyız? Sen hele biraz sükunetini koru kardeşim. Ertuğrul muhakkak bir hal çaresine bakacaktır. Asıl mesele... Noyan neden Gökçe Hatun'u kaçırmak istedi? Goncagül Hatun! Goncagül Hatun! Hatun! Noyan! Buradayım. Geberteceğim seni! Dodurga'nın hatununu tuzağımıza düşürdün demek Noyan. Gel bakalım. Dur. Demek imdide Noyan'ın hatunu oldun ha? Aşağılık kadın. Geberteceğim seni! Ah! Ah! Yeter! Hele sabırlı olasın. Unutmayasın ki Tuğtekin'i bize o getirecek. Hayır! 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 Noyan? Yaralısın. Ateşi arlayasın. Ertuğrul'un kardeşi Dündar. Oku yaman attı. Ahval nedir Doğan Alp? Yiğit Bey'i bulabildiniz mi?
Yiğit'i bulamadık. Banu Çiçek Hatun. Ya Turgut Al? O nerededir? Turgut kardeşim de Noyan'ın elindedir. Gökçe Hatun nerededir Haymana? Söyleyin Gökçe Hatun obadadır deyin.